Berbuat menjaga kedaulatan dan keamanan negara kita juga bisa melakukan satu atraksi budaya. Iya. Tahan-tahan, berkenan. Alhamdulillah.